¿Nadie en España aguanta fuego directo? Miren esos fusiles torcidos, esas chaquetas sin botón. Al primer cañonazo correrán, dijo el capitán francés, con un gesto de desdén que se comió el campamento como si fuera orden. Los suyos rieron, metal contra metal, botas brillantes pisando el polvo, una risa que parecía segura de su destino. Nadie en ese claro lo sabía todavía, pero esa risa iba a apagarse como vela en mano temblorosa. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlos sangrar en el mismo camino que les parecía fácil. Esa confianza ya estaba rajada, y la grieta iba a abrirse al primer trueno de pólvora. Detrás de un muro de piedra seca, el lado español respiraba en silencio, manos con tierra en las uñas, pañuelos apretados en la frente, ojos que no parpadeaban. Había un fusil viejo con un tubo feo atornillado, una mecha preparada, un cuchillo envuelto en trapo. La calma no era resignación, era puntería contenida. Se oía el mugido grave del cañón francés acomodándose en la loma, y un tambor marcando un paso que quería asustar. Campesinos borrachos con navajas, insistió uno, oliendo su propio perfume mezclado con grasa de bayoneta. No sabían que el viento cambiaba, llevando el humo hacia sus ojos, ni que ese mismo humo iba a ser pared para los que esperaban debajo. El presagio era una cuerda tensada. La primera salva francesa sería un martillazo inútil contra piedra vieja. En la cuneta, un muchacho español se humedeció los labios, probando el sabor de la pólvora en la lengua. A su lado, un sargento sin galones revisaba sílex contra piedra, chispas pequeñas que se apagaban en los dedos. Otro ajustó una correa de cuero, la hebilla mordiendo la palma. Nadie hablaba. Cada respiración contaba granos de tierra. Cada latido medía la distancia hasta la insolencia enemiga. Las campanas del pueblo, lejanas y rotas, marcaron una hora sin nombre. Un cura viejo, con la sotana tomada con alfileres, había bendecido la madera chamuscada de una puerta usada ahora como barricada. Los franceses desplegaron en línea, plumas agitadas sobre la frente, bayonetas recién bruñidas. «Fuego de ley, y a barrer», ordenó el oficial, la mano enguantada describiendo un arco elegante. Creían que el reglamento iba a gobernarlo todo. Nadie les dijo que este suelo tiene grietas invisibles, acequias bajas, sombras de olivo donde la vida espera agazapada. Nadie les enseñó que una mesa vieja puede convertirse en parapeto, que una cuerda con cascabeles atados a latas crucifica el silencio del invasor. Los españoles, hundidos en el barro hasta los tobillos, sentían el peso real de la madera, la culata mordiendo el hombro. El olor espeso de la pólvora ya estaba en la garganta antes de que la batalla empezara, amargo y dulce, como pan quemado. El primer trueno francés sacudió los troncos. Astillas saltaron de las tapias y el aire se llenó de polvo que picaba los ojos. «Nadie aguanta», repitió el capitán con sonrisa de teatro. El eco de su voz no regresó. De la línea española no salió una queja. Salió un silencio más duro que cualquier orden. Un silencio que significa que alguien afila el aliento. «Ahora», dijo el sargento sin galones. Y su ahora fue un hilo que jaló a todos. Las mechas bajaron, los pedernales mordieron acero, y las bocas de los fusiles viejos vomitaron una llamarada corta, caliente, que olía a herrumbre y a promesa. Donde el francés esperaba estampida, encontró eco de hierro. Las figuras que no se movían, los nudillos blancos sujetando la reja convertida en trinchera, las rodillas clavadas a la tierra. El humo de las primeras descargas se quedó suspendido, cicatriz en el aire. El capitán francés dejó de sonreír. Había visto disparar a hombres, pero no había visto a hombres que disparan y no parpadean. Los cascos de los caballos atrás comenzaron a moverse, inquietos con el olor y el grito de hierro.
En la falda del cerro, los artilleros franceses limpiaron con ritual cada pieza, jurando precisión. «Otra salva, que caigan», rugió el oficial, con voz que buscaba aplacar su propia sorpresa. La bala de cañón rebotó en el suelo reseco, levantando una nube marrón. Pasó por encima de un sombrero de ala ancha y arrancó hojas a un almendro. No hubo estampida. Hubo ojos entornados. Hubo dientes apretados. Un español con una cicatriz en el cuello se acomodó detrás de un carro volcado. Apoyó el fusil en un saco de trigo roto, grano derramado como oro fino bajo el sol, y disparó con calma fría a la pluma del capitán. Falló la pluma, pero encontró tela en el hombro. El cuerpo del francés se arqueó, sorpresa, y la risa de antes se volvió una tos con gusto a sangre. El orgullo del reglamento recibió su primer raspón real, y el cerro dejó de ser un escenario para volver a ser cerro. No eran héroes de cuadro, eran hombres con barro en la barba, mujeres que pasaban cubos de agua como si apagaran un incendio, niños que llevaban yesca y regresaban agitando la respiración. Un viejo sujetaba la culata de su nieto cuando el retroceso le comía la clavícula. La calle principal se convirtió en trampa sin cartel, aceite en las piedras, muebles clavados con clavos largos, ventanas agujereadas con paciencia. El humo quemaba los ojos, el calor de la pólvora pegado a la piel, la garganta áspera. Desde atrás, en perfecto orden, venía el credo ético del invasor. Filas, compases, comandos. Pero el suelo resbaloso les traicionaba con la misma sinceridad con que había sido arado. La primera compañía intentó entrar por la esquina de la iglesia. De la torre colgaba un cable con cencerros. Al moverse, cantaron una alarma pobre y eficacísima. Las manos españolas apretaron gatillos gastados. La primera descarga enfiló el callejón y lo llenó de astillas, de gritos cortos, de metal que pierde su brillo. No se trataba de números, se trataba de decisión. Uno tenía una escopeta de caza, otro un hierro de fragua enderezado como pica. Un tercero sostenía una pistola con la culata envuelta en trapo, para que no se resbalara con el sudor. Cuando los franceses se acercaron a distancia de bayoneta, los españoles ya habían medido hasta el último ladrillo. Sabían dónde crujía el escalón, dónde la sombra ocultaba a dos hombres con cuchillos. El choque fue de pecho contra pecho, y el mundo se redujo a aliento caliente y a manos que empujan como si empujaran un muro. La primera fila francesa se topó con una mesa ancha que había sido puerta. No pasó por encima, se clavó contra ella. Atrás, las voces pedían paso. Adelante, las uñas arañaban madera. Un español, con el pañuelo empapado de sudor, hundió la navaja entre la hebilla y la tela. El brillo nuevo de la bayoneta se manchó de oscuro, y nadie retrocedió. En la ladera, a la sombra de los olivos, aguardaba otra espera. Los guerrilleros habían atado ramas a sus sombreros y parecían arbustos duros con ojos. Un fusil sin alza reposaba sobre un saco de esparto, y al lado había un tubo oxidado, atornillado a media altura, que disparaba clavos y perdigones. «No es arma, es trampa», dijo uno, sonriendo sin dientes. Los franceses bajaron confiados por la vereda, con el tambor marcando la cadencia del orgullo. El primer estallido les cortó el paso y les llenó los tobillos de metralla. El segundo les arrebató la respiración. El tercero, casi sin pólvora, más ruido que bala, les robó el valor. El eco se metió entre los árboles como un animal. Los españoles cambiaban de sitio sin moverse. Un paso, un giro, un parpadeo. La loma era una garganta que aprieta, y el aire olía a aceituna, a cuero sudado, a pólvora húmeda que igual hiere. En un granero, lejos de la calle principal, unas manos femeninas cortaban tela vieja para hacer vendas. El cántaro de agua, cubierto con tela húmeda,
Tenía polvo por fuera y frescor por dentro. Se escuchaban los gritos apagados de los heridos, y entre todos, la voz firme de quien no se permitía temblar. Afuera el capitán francés pedía refuerzos con un tono que ya no ocultaba la prisa. «Avancen, que desbordan», mintió para sostener la línea. Sus botas, antes limpias, estaban ahora tatuadas de barro español. Un tamborilero joven, con las manos en carne viva, dejó de tocar para apretar una venda sobre el brazo de un compañero. Vio, entre humo y polvo, esas figuras que no se movían. «No retroceden», murmuró, como quien descubre una ley nueva. En la esquina de la taberna, un cartel astillado decía «Vino y pan». Bajo el cartel, un hombre sin sombrero recargaba. El sonido del pistón, seco, fue un juramento silencioso. El golpe del martillo, una firma. Habían dicho que nadie en España aguanta fuego directo, que el ruido asusta y el ardor de los cañones abre hueco, que la disciplina perfecta es un martillo, y aquí solo hay barro. Venían de marchas largas con victorias cosidas a la chaqueta, de mapas donde los caminos obedecen a una mano. Pero no entendían este suelo, ni el modo en que la calle se estrecha por capricho, ni cómo una casa puede morder. No sabían que cada ventana trae una memoria, que cada puerta guarda una deuda. Al mediodía, la luz se volvió cuchillo y el polvo, cortina. La segunda batería francesa, instalada al borde de la era, abrió fuego con confianza enfriada. Las bolas levantaron esquirlas de teja. Las tejas cayeron como lluvia pesada sobre las cabezas sin casco. Los españoles se protegieron con tablones, con cucharas largas, con mantas dobladas. A través de un hueco, una anciana pasó una calabaza con agua, y la mano que la recibió temblaba pero no la soltó. El cuerpo a cuerpo en la entrada de la iglesia tuvo sabor a madera vieja y a vela derretida. Los franceses intentaron cruzar la nave entre bancos hechos trinchera. El órgano, mudo, vigilaba como un animal de tubos. Una imagen ladeara en su hornacina por el golpe de una bala. A esa altura, cualquier amuleto sirve si el corazón ya está decidido. La bayoneta contra la bayoneta dejó chispas en el aire. La culata contra la cara dejó un sonido sordo y un silencio breve. Uno de los artilleros españoles, retirado de su batería por la metralla, sostenía ahora una maza de herrero. Con ella, detenía puntas de acero que venían a la altura de su pecho. La madera crujía, pero no cedía. Los franceses, empujados por los suyos, no podían recular sin romperse. Avanzaron un palmo, perdieron dos. Cada paso era un trato con el diablo, y cada respiro ardía. A media tarde, un correo francés llegó al puesto del capitán con una nota arrugada, manchada de tierra. Pedía confirmar el control del cruce. «Controlado», respondió con los dientes apretados, sabiendo que la palabra pesaba más que la verdad. Un caballo, nervioso, coseó el aire, cortándolo como se corta un telón. Los cascos dejaron marcas redondas en el polvo, marcas que ya parecían tumba. En el lado español, un chico que no llegaba a afeitarse todavía sostenía la cuerda de un portón que, al soltarse, dejaría caer un montículo de piedras y troncos. Al sonido convenido, soltó. El derrumbe llenó la bocacalle de gritos y espanto. Los franceses, sorprendidos, se vieron obligados a girar, a compactarse donde menos querían. Desde las azoteas cayó lluvia de ladrillos. De una ventana, un brazo fines y morenos lanzó aceite que cruzó el aire con brillo. Todo ardió con un olor feroz, como cocina hecha campo de batalla. Los primeros retrocesos franceses no parecían retirada, parecían ajustes. Uno se agarró el muslo con la mano y miró a su alrededor, buscando permiso para caer. Otro buscó la mirada de su capitán. No la encontró. El capitán buscaba la de su general. Tampoco la halló.
El humo no distinguía jerarquías. Pedir refuerzos no era solo cuestión de orgullo, era necesidad. Y la necesidad tiene un acento que traiciona. Refuerzos. Izquierda, sonó, más débil que un rezo. En los pasillos de la casa grande, una mujer clavó una bandera en el hueco de una escalera. Nadie sabía de qué regimiento era esa tela vieja, ahora con flecos de incendio. Lo único claro es que nadie la soltó. Las manos que la sujetaron quedaron negras, y los nudillos, blancos. Desde la calle, al ver esa mancha de color que se negaba a caer, los franceses entendieron que no estaban luchando contra un ejército, luchaban contra algo que no se mide en ordenanzas. El anochecer encontró a ambos bandos cansados, pero el cansancio no pesa igual en quien defiende su casa. Los españoles mordían pan duro, y daba igual si crujía como piedra. Cada bocado era gasolina. El agua sabía a hierro y a campana, pero alivió gargantas abrasadas. En el campo francés, un oficial rompió su guante al apretar los puños. El mapa sobre la mesa estaba lleno de manchas de grasa. Las rutas marcadas con pluma se cruzaban con la realidad obstinada del pueblo que no cede. «Nadie aguanta fuego directo», murmuró, como si quisiera corregir al que lo dijo primero. La noche trajo humo frío y luciérnagas de mecha. Las sombras alargaron los portales. Los españoles encendieron teas solo lo suficiente para ver manos, no rostros, el brillo de un ojo y el filo de una navaja. En el patio de la escuela, alguien dejó una pila de piedras marcadas con cal. Cada piedra era una promesa para la mañana. No había música, salvo la de los corazones que marcan paso cuando el tambor calla. En la quietud cargada, se oía más claro el roce del cuero, el crujido de una bota que anuncia movimiento. Los franceses avanzaron bajo estrellas tímidas, creyendo que el sueño afloja la guardia. Al doblar la esquina del horno, un cordel tenso a la altura de la rodilla los desarmó con una torpeza peligrosa. Cayeron como sacos de harina, y el suelo les cobró el orgullo con polvo en la boca. Desde la penumbra, un tiro. Desde otra sombra, un golpe con pértiga. Murieron luces. Nació pánico. Los españoles no gritaron victoria. Hicieron su trabajo con cuidado de artesano. Aquí un disparo. Allá un empujón preciso, más allá un arrastre silencioso de cuerpo que no debía ser visto al amanecer. El olor a pan que aún permanecía en el horno se mezcló con el de la pólvora y el sudor. La madrugada los encontró dueños del silencio. Despuntó el día con niebla baja, ligera como tela extendida sobre el campo. Los artilleros franceses arrastraron piezas hacia una posición nueva, determinadas a convertir la niebla en cortina para su ventaja. «Disparen a ciegas, que el miedo es ciego también», ordenó un teniente con la voz en un hilo. Las detonaciones retumbaron contra la niebla como golpes en panza. Las balas encontraron barro, muros, campanas que sonaron aunque nadie las moviera. Los españoles, pegados a la piedra, respiraban por la boca para no toser. Un perro, atado corto, lloró con un hilo largo, hasta que una mano le calmó el hocico con ternura inesperada en la guerra. Cuando el sol rompió la bruma, los franceses vieron la misma calle del día anterior, con las mismas muescas y las mismas sombras, pero ahora parecían aún más estrechas. La frase que trajeron se les atragantaba como pan demasiado seco. Nadie corría, nadie bajaba la vista. La orden de bombardear la casa grande llegó con una firma elegante. «Arrásenla», decía, pensando que la demolición es sinónimo de dominio. La primera bala de cañón se incrustó en el balcón, hizo vibrar las paredes y levantó polvo blanco como harina. La casa tosió, no se desplomó. De dentro, un canto sin música, un murmullo de 20 voces que se dieron valor antes de la siguiente sacudida. La segunda bola partió una viga,
y los escombros hicieron una nube tan densa que hartaba la lengua. Dentro, entre grietas y luz nueva, una figura levantó la bandera con dedos sucios y un vendaje que goteaba. Afuera, el capitán francés maldijo por primera vez en voz alta. En su rabia había miedo. Un soldado a su lado hizo una cruz discreta, gesto que nadie debía ver, pero que todos comprendieron. Si esa casa aguantaba, su frase estaba muerta. Hubo un intento de maniobra elegante para flanquear por el arroyo. Cayeron al agua sin prever que los españoles habían clavado estacas bajo la superficie. La corriente decía poco, los pies decían la verdad. Carne abierta por la madera, botas llenas de sangre, disciplina en charcos. Del lado español, un abuelo y su nieto, uno con fusil de chispa, el otro con honda, marcaban tiempos con gestos que conocían los trigos. La honda cortó el aire y golpeó en el lugar justo, sin ruido metálico, solo el chasquido seco de lo que acierta. El fusil, por su parte, vomitó un humo al que alguien podría haber llamado viejo. Con esas herramientas supuestamente pobres, la ribera se volvió muro. Los franceses se vieron empujados otra vez hacia la calle principal, ese embudo que ya les había enseñado su propio estrecho. El sol les daba en los ojos. El sudor hacía arder la espalda bajo el correaje. Podían contar muertos y heridos, pero lo que no podían contar era la determinación que no se movía, ese peso sordo en el pecho de los que defendían. Cada metro era sangre, cada puerta un desafío. Un francés intentó parlamentar con bandera blanca improvisada. Los españoles lo dejaron hablar detrás de un muro. «Entreguen la plaza, se evitarán males mayores», dijo, con una voz que pedía lo imposible. La respuesta fue un silencio pesado, seguido del sonido de un fusil cargándose. No fue una amenaza, fue un recordatorio de que no había oferta aquí que comprara la dignidad. El mensajero regresó con el blanco de su tela más sucio que antes, y el capitán, al verlo, entendió que el lenguaje había cambiado. Ya no importaban sus palabras, importaba su paso, y su paso estaba trabado por el barro de la tosudez ajena. Habían jurado que con otra batería, con otra compañía, con otra vuelta de llave, esto se abriría. Pero el día siguió goteando pólvora, y el humo siguió quemando ojos, y las manos siguieron apretando madera, hierro, piedra, paño. Un artillero francés, con las orejas zumbando, pidió algodón para hacerse tapones. «No hay», le dijeron. Se metió migas de pan. El zumbido siguió adentro de su propio cráneo, donde las órdenes también resultaban cada vez más lejanas. En el muro de la escuela, alguien raspó con una navaja 4 palabras toscas. «Aquí no se cede». La escritura era de trazo torpe, pero su dureza se podía tocar como un clavo. Sobre esa frase, un niño pasó la mano. No preguntó. Entendió. A veces, la historia es así de simple. Un muro, un trazo, una mano, un disparo, y el sol que insiste en caer, como caen las balas. La llegada de un nuevo oficial francés, con botas tan brillantes que parecían fuera de lugar, significó promesas. «Traigo doctrina», dijo, como si doctrina fuese pólvora. Señaló ángulos, distribuyó órdenes con un bisturí en la voz. El primer intento bajo su mando terminó en la misma puerta astillada que resistió a su antecesor. El mismo olor a madera vieja le recibió. El mismo golpe sordo le negó el paso. Al retirarse, notó la sangre en su propio guante. No era mucha, pero era suya. Le tembló el párpado. A esa altura, todo temblor es confesión. Los españoles, sin conocer su nombre, conocían su fragilidad. La guerra en estas calles no respetaba manuales. Respetaba a quien sabía morder el polvo, a quien sabía esperar el segundo exacto para salir y clavar una verdad, que solo el que no cede, manda. El oficial nuevo dejó de decir nadie.
Empezó a decir, estos. Los refuerzos prometidos tardaron, porque el camino también se defendía. En los olivares, a días de marcha, se escucharon campanillas que no eran de vaca. Los carros se encontraron ruedas pinchadas por clavos, enterrados en sombras. Un tronco cruzó la ruta. No era un tronco cualquiera. Tenía una historia escrita a hachazos. Vuelvan. De noche, los guerrilleros con botas rotas encendieron hogueras falsas en cuestas ajenas. El enemigo disparó al lugar equivocado. Habían dicho que el fuego directo no se aguanta, pero no habían contado con el fuego lateral de la astucia. Para cuando los refuerzos asomaron al valle, traían menos hombres, más miedo, y un respeto que no se admite en voz alta. Ese respeto se nota en la forma en que se ajusta la correa del casco, en la forma en que se mira a derecha e izquierda antes de entrar en una calle, y en el modo en que se reza sin aprender la plegaria. Ya no tenían la risa del primer día, pero aún tenían cañones. Una batería nueva, con munición fresca, apuntó a las tapias del cementerio. Creyeron que romper ese muro abriría la ciudad como nuez. Rompieron yeso, piedra, nichos. Las flores viejas volaron en pétalos secos. El polvo de años se hizo nube. Un cementerio que ve su muro roto aprende también a pelear. Detrás esperaban hombres con ojos duros, que no se apartaron para no pisar los nombres tallados. Cuando el hueco quedó al descubierto, la primera sección francesa avanzó. Lo que encontró no fue vacío. Fue una vista de piedra fría, de cruces que parecían lanzas, y detrás de eso, fusiles que destellaron. El primer hombre que atravesó el hueco sintió la espalda abrirse al aire. Cayó mirando al cielo, sin entender si lloraba por la luz o por el hierro. El capitán gritó, ¡avancen! Pero su garganta ya no era ley. Era ruego. En el mercado, los puestos convertidos en barricada tenían aún las marcas de precios. Sobre un cartel que decía garbanzos, una mancha de sangre oscura dibujó un mapa nuevo. En un cajón de manzanas, una mano buscó una bala en el fondo, como quien busca una fruta mejor. El combate olía a pescado salado, a cuero mojado, a fruta que ya no se vendería. Los franceses empujaron entre telas deshilachadas. Las telas, sumergidas hasta la mitad en agua, apagaron las mechas que quisieron prender. A la espalda de un tendero muerto, un chico recargó con un ritual que no había ensayado. Levantó el arma con ambas manos, sintió el retroceso empujarle el pecho y se mantuvo en pie. Vio caer a un hombre mayor con uniforme bonito. Vio como el brillo del botón no pesa nada cuando el suelo te llama. Y volvió a recargar. Sus dedos temblaban. Su voz, no. No se pasa, dijo, a nadie, a todos. La artillería se quedó sin sorpresa. Repetía un trabajo que no daba fruto, y la repetición machaca la moral como martillo cansado. Los franceses intentaron prender fuego a los almacenes. Prendieron, sí, un techo. El humo subió en columna negra que se veía desde la distancia. Los españoles entraron por debajo, pañuelos mojados en la boca, y sacaron barriles rodándolos como si fueran hijos. El fuego lamió sus espaldas. Ninguno soltó. Cuando el fuego se apagó por falta de alimento, un silencio más pesado que el hollín se asentó en la plaza. El enemigo, sudado y tiznado como minero, miró sus manos. Había hollín y sangre. Alguno intentó frotarse fuerte, como si pudiera quitarse la derrota con jabón. No salió. Las marcas eran de dentro hacia afuera. Y su frase ya no se decía sin que la boca se negara una mueca. A veces, la guerra se resume en un paso de más o de menos. Un centinela francés dio 2 pasos de más en la penumbra. Pisó una tabla floja. La tabla gritó. Detrás de la tabla había clavos mirando al cielo. La planta del pie encontró su lección. Entre dientes, insultó a un santo que no era el suyo. A su lado, un compañero quiso ayudar.
Juntos, cayeron en el ruido de los que caen juntos. A 20 metros, un español levantó el cañón con paciencia y los durmió con un suspiro de humo. Nada de héroes, nada de mármoles. Trabajo serio. A la mañana siguiente, la compañía de ese sector notó que faltaban 2. Llamaron a lista con ese tono que pretende firmeza y revela pérdida. La palabra presente no obtuvo respuesta. Las palabras se estrellaron contra la pared. Y en esa pared, un clavo nuevo esperaba otro pie que se olvidara de mirar abajo. En el borde del pueblo había una casa con limonero. El olor a cáscara, cortado por cuchillo, fue el único perfume en días de pólvora. Allí se juntaron 5 españoles a afilar cuchillos sobre piedra húmeda. Hablaron poco, miraron sus manos, miraron el árbol. Uno cortó un limón. El ácido les despertó la boca. «Por esto aguantamos», dijo otro, y no se refería al limón. Se refería a poder seguir cortando, a poder seguir respirando ese olor en su casa. Los franceses se acercaron a ese límite sin saber que era un santuario. Recibieron la respuesta sin discurso. Hubo golpes secos y un silencio inapelable. Cuando el limonero recuperó su quietud, la savia y la sangre fueron difíciles de distinguir a simple vista. Bajo el árbol, la tierra bebió lo que le dieron, y el sol, sin juicio, siguió su camino, insensible a la frase absurda que había traído la invasión. En el tercer día, llegaron noticias que no eran del frente, sino de los alrededores. En tal cruce, un convoy había desaparecido sin ruido. En tal puente, la noche había roído una cuerda. En tal loma, el viento había movido voces que parecían de espectros. La marea francesa descubrió que el suelo entero era resistencia, no solo la calle que creían dominar. Los españoles, con sombreros y sayos, con fusiles y hoces, con botas y alpargatas, eran la misma línea extendida. Pidieron más pólvora. Llegó menos de la que pedían. Repartieron la poca en cuernos y saquitos, como quien reparte azúcar en guerra. Hicieron cuentas con los ojos. Decidieron cada tiro como se decide un destino. Cada estampido fue un no. Cada chispazo, un sí a seguir en pie. La frase que habían proferido al llegar ya no les salía recta. Tenía quiebres, tartamudeos, humedades, y la boca que la dijo primero ya no mandaba sobre sus soldados. Los jinetes franceses intentaron una galopada por el llano, confiando en que la velocidad rompe la terquedad. Salieron en línea, con sables como lenguas de sol. El suelo, arado y duro, guardaba surcos traicioneros. Los caballos tropezaron con surco oculto. No cayeron todos, pero todos perdieron el ritmo. Desde las lindes, escondidos entre haces de trigo apilado, los españoles levantaron escopetas cortas y troncos con puntas. El aire se llenó de relinchos. Un jinete, viendo a un hombre con alpargatas plantarse y no moverse, creyó por un segundo que el mundo estaba al revés. Ese segundo bastó para que el hierro español encontrara el costado del caballo. El sable cayó en hierba, donde perdió todo brillo y toda importancia. La galopada se deshizo como tela mal cosida, y la polvareda, en vez de cubrir un avance, indicó una retirada desordenada. Nadie persiguió por puro gusto. Se ahorró pólvora, se guardó bronca. En la plaza del ayuntamiento aún colgaba un retrato torcido. El alcalde, muerto el primer día, tenía los ojos pintados hacia un lado. Parecía mirar a los franceses con una ironía de óleo. Al pie del retrato, una vela dejaba cera en escalón de piedra. Un grupo de milicianos improvisados, con pañuelos de distinto color, se turnaban para vigilar la calle ancha. Cada uno tenía su modo de sostener el fusil, su forma de acomodar el hombro, su propio temblor. El enemigo volvió a reunir valor para intentar un frente común. Salieron en bloque, grito único, pasadas medidas. La descarga española no fue perfecta.
Fue suficiente. El aire vibró con el zumbido de la muerte rápida. Los franceses se detuvieron en medio del paso, como si un gigante invisible les hubiera agarrado por la pechera, y al caer dejaron ver lo que escondía su perfección. Humanidad desnuda, miedo igual al de cualquiera. El cuarto amanecer trajo nubes bajas, olor a tormenta que no prometía lluvia. Las ropas pesaban por el sudor seco en la tela. Las manos dolían de tanto cerrar y abrir en torno a la culata, a la cuerda, a la piedra. El capitán francés reunió a los suyos detrás de un muro que no era protección, era excusa para respirar. Les habló de gloria y de deber, como se enciende fuego con leña húmeda. Las palabras chisporrotearon y se apagaron. Uno de los soldados miró sus botas, que ya no eran espejos. Vio la tierra metida en las costuras, la raya de barro petrificado como cicatriz. Pensó en su casa lejos, pensó en el primer día, y en cómo nada aquí funciona como le dijeron. Cuando salieron de detrás del muro, lo hicieron por mandato, no por creencia. Del lado español, al verlos, no hubo gritos de triunfo. Hubo respiraciones medidas y pólvora a punto. En la pared de una bodega se alineaban barricas, algunas rotas, otras intactas. Los españoles habían corrido vino a jarras pequeñas para los que estaban exhaustos. No era fiesta, era medicina ruda. El vino quemaba la garganta limpia de miedo, dejándola lista para volver a llenarse de humo. Los franceses intentaron prender la bodega. Encontraron una puerta apuntalada. Lanzaron antorchas. La madera, húmeda con el vino derramado, resistió el primer abrazo del fuego. En la rendija, un ojo miró. Un disparo, un grito. La antorcha cayó hacia el atacante, dejó la tela negra y un olor a carne vuelve algo que hasta al más valiente le quita un paso. No se trata de crueldad. Se trata de que aquí todo hace precio al que entra con soberbia. Los franceses aprendieron a proteger el fuego con la mano. Aprendieron tarde. Y la puerta siguió siendo puerta. Los cañones callaron un rato, y el silencio no fue alivio. Fue tensión. El aire, sin el trueno, dejaba oír los pasos sobre grava, el metal tocando metal, los susurros de órdenes cortas. A la izquierda, ahora. Recarga, aprieta. Los españoles acostumbraron el oído a las alturas de esos susurros. Sabían, por el color de cada voz, qué venía después. Cuando la columna francesa intentó un avance por la calle de las Mulas, encontró en el primer tramo sombras altas y en el segundo, agujeros al ras del suelo preparados. Las botas tropezaron, los hombros chocaron con las tapias, las manos buscaron dónde agarrarse. No encontraron más que piedra. Detrás de esa piedra, una vieja apretaba los dientes, sosteniendo con la espalda un madero que aguantaba toda la estructura. Una gota de sudor, negra de hollín, bajó por su sien. Nadie la vio. Fue sostén anónimo de un fracaso enemigo. Hubo un momento de infinita claridad. El capitán francés, parado sobre una caja para ver por encima del humo, vio a un hombre con camisa blanca, sin uniforme, apuntarle con una serenidad que no cabía en su cabeza. No disparará, se dijo. Disparó. El golpe le arrancó el sombrero y le sacó a pasear el orgullo. Cayó a medias, se levantó por inercia. Su boca ya no decía frases, decía nombres de su infancia. Lo cargaron dos, y cargándolo, vieron que el suelo no perdona la distracción. Tropezaron con una soga. Los españoles, al ver esa escena, no celebraron. Sabían que el miedo se reparte. Se concentraron en el siguiente paso, en el siguiente tiro, en la siguiente piedra. La guerra continuó en esa misma respiración controlada, sin música, sin épica más que la de resistir. Y cada vez que el humo se abría, el mismo cuadro, una línea que no retrocede, el sol altísimo
quemaba los cuellos. La piel olía a sal, a cuero viejo, a cansancio. En medio del calor, la pólvora se volvía más caprichosa. Algunos tiros no salían. Otros salían con un bramido que daba miedo al que disparaba. Los españoles conocían ese capricho. Levantaban el arma, esperaban la chispa, asumían el riesgo como se asume el verano. Los franceses, en cambio, se desesperaban ante lo imprevisible. Golpeaban el arma con la palma abierta, maldecían al sílex, y cada segundo de rabia era un hueco que la otra parte aprovechaba para clavar una bala, un grito, una presencia. A media tarde, un viento leve limpió el humo por un instante. Lo que se vio, en ese instante, quedó tatuado en ambas memorias. Un grupo compacto que no se movía, frente a otro que buscaba cómo. El viento se llevó el velo. Dejó la verdad, dura. El interior de una casa baja era un horno. El aire no corría. Las paredes guardaban calor y secretos. Dos españoles cambiaban de posición con el mismo cuidado con que se gira un pan en la pala. Sus manos estaban ennegrecidas, los ojos rojos. Por una tronera improvisada, el mundo exterior era un cuadro pequeño. Un hombro con charreteras aquí, un casco allí, una rodilla apoyada mal allá. El disparo atravesó ese cuadro. Al bajar el arma, uno se quedó mirando sus dedos. Tenían pequeños cortes. La cuerda le había dejado relieve. Se prometió que no soltaría, ni aunque las manos fueran ya únicamente dolor. Afuera, la calle volvió a ser calle por un segundo. Una mujer cruzó con un cántaro. Nadie le tiró. En ese cruce de agua, todos reconocieron algo del mundo antes de los cañones. Fue un respiro breve. Luego volvió el ruido específico del hierro que busca carne. No faltaron los que pensaron en abrir una brecha con minas. Cavaron al amparo de la noche. Acercaron pólvora y esperanza bajo el empedrado. Los españoles, que conocen el habla del suelo cuando le abren vientre, lo sintieron. Un palo en el piso, un oído pegado, una vibración sutil dijo lo que hacía falta. Al alba, la calle amaneció con cubetas de agua y sacos húmedos. El hueco que esperaba el enemigo recibió barro y enfriamiento. Cuando la llama quiso morder, encontró un beso frío. La mina no rugió, susurró. El susurro no tira puertas. La cara del ingeniero francés fue una máscara de escarcha en verano. Se tragó su propia soberbia con saliva espesa. Los españoles aprovecharon la torpeza ajena con rapidez de gato. Mientras el enemigo cambiaba de plan, ellos endurecieron el suyo. El sol subió un poco más. La sombra se movió un palmo. Nada esencial cambió. Seguían en pie. El rumor de que llegaba un general influyente corrió por las filas francesas. Ahora sí, murmuraron, como quien se venda el miedo con una tirita. El general llegó con uniforme perfecto, caballo hermoso, modales de salón. Miró el pueblo como si mirara un cuadro que no le gustaba. Dio órdenes con acento de quien cree que el mundo quiere complacerle. El mundo no obedeció. Mandó abrir una avenida a cañonazos. La avenida solo se abrió un poco. Por esa grieta entró el hedor de la obstinación. Vio, con ojos que habían visto otros campos, algo nuevo. Hombres sin uniforme que aguantaban alineados, sin moverse ante el trueno. Nadie en España empezó y no terminó. Se tragó la frase. En su lugar, se mordió el labio. Sus botas, impecables, se llenaron de polvo. Y el polvo hace iguales a los que pretenden volar y a los que caminan. Un niño se hizo hombre en un portal. Tenía una cuerda, un gancho, una piedra. Hizo de su cuerda una trampa, del gancho un aliento, de la piedra un peso. Tiró cuando debía. Un casco quedó en su mano. Miró el casco, miró la calle, miró la sangre en su muñeca. No lloró. Se metió en la sombra otra vez. El casco, ahora mudo, rodó hasta el pie de la estatua de un santo. El santo,
con la cara reventada por una bala perdida, seguía señalando el cielo. Nadie miraba arriba. Todo se decidió aquí, entre tierra, humo y sudor. La frase con la que llegaron ya no cabía en su lengua. Los franceses empezaron a decir, resisten. Empezaron a decir, aguantan. Empezaron a decir lo que es verdad, y cada vez que lo decían, les pesaba más el equipo, les pesaba más el silencio de los que no lloran, pero no se mueven. Un mulero español, conocedor de atajos, había llevado un pequeño cañón de hierro, oxidado y terco, por un sendero que ni los caballos franceses encontraron. Lo colocaron detrás de una esquina, apuntando a donde habría sorpresa. Cargaron con clavos, tuercas, trozos de hierro. La mecha olía a cal viva y a paciencia. Al pasar la columna enemiga, encendieron. El estallido fue corto, brutal, sin poesía. Hizo del corredor una carnicería. El ruido se encerró en las paredes y rebotó como furia. El mulero, con las manos vibrando, sonrió. «Sirve», dijo, como quien comprueba que una herramienta vieja aún hace su trabajo. Sirvió tanto que la esquina quedó marcada para siempre. Allí, un francés dejó su arrogancia estampada en yeso y sangre, y comprendió, tarde, que los artefactos que despreciaron eran, precisamente, los que les iban a enseñar la onomatopeya del miedo. Llegó la tarde con nubes de un gris que parecía perdón. No lo fue. Fue más pólvora húmeda. Los pañuelos volvieron a mojarse. Se escucharon plegarias sin nombre, sin altar, sin coro. Cada cual habló con lo que quería, para sostenerse. Los franceses, agotados, intentaron un alto. El alto se negocia cuando hay confianza. Aquí no había. Había solo una verdad áspera. El que entró sin respeto no recibe descanso delicado. Las balas siguieron, menos, más torpes, más cargadas de destino. Cada una decía que faltaba menos para el momento en que la soberbia se rompe del todo. Un oficial, con la voz quebrada, pidió agua. Se la dieron. La bebió con las manos. Se mojó la cara. Vio su reflejo en un charco gris. No se reconoció. El charco le devolvió ojos que ya saben algo que no querían saber. Aquí no se entra gratis. La noche volvió con perros cansados y faroles escasos. Las sombras se hicieron masas. Las masas se hicieron monstruos de ojos minúsculos. La imaginación, en guerra, es enemigo si le dejas. Los españoles no le dejaron. Contaron, midieron, se movieron como piezas enseñadas por abuelos. Los franceses, en cambio, vieron lo que el miedo pinta. Dispararon a un toldo vacío, persiguieron un rumor. En medio del laberinto de sombras, un grupo de 5 franceses encontró una puerta abierta. Entraron buscando atajo. Hallaron una cocina. El olor a ajo en la madera quemada les golpeó como recuerdo. En la mesa, un pan duro. Uno alargó la mano. De las sombras, 2 españoles surgieron como de una pared. La pelea fue muda y corta. La puerta volvió a cerrarse. Afuera, el mundo siguió, indiferente al drama dentro. La calle, otra vez, medía pasos, no palabras. Al alba, un mensajero francés regresó de una posición atrasada con una cara nueva, la de quien ha visto que no hay respuesta. Traía quedas, traía ausencias, traía especialmente esa sensación en el estómago que dice, no podemos con esto. Quiso ocultarlo detrás de un saludo marcial. Se le cayó la mano en mitad del gesto. Nadie se lo reprochó. Bastaba el horror mudo del frente. El capitán reunió a sus subalternos. Habló de reagrupamiento, de líneas, de dignidad. Sus palabras se volvieron instrumentos para amortiguar el golpe. En el lado español, al otro lado del mismo aire, se apretaron los dientes antes de una nueva descarga. Se oyó el chasquido, el fogonazo, el humo arrugado como tela. Se oyó, también,
el rumor de las madres que preparan un caldo para quien va a regresar con la piel llena de polvo. Y se sintió, con claridad, que algo se quebraba en el orgullo del agresor. Hay un momento en que el enemigo, por mucho que diga lo contrario, empieza a pensar en irse. Lo delata el ojo que busca rutas hacia atrás, el pie que apunta sin querer hacia el camino de regreso. Lo delata la lengua que se muerde, resignando bravuconadas. Los franceses empezaron a hablar de posición insostenible, de urgencia de preservar fuerzas. Palabras que, en traducción llana, significan no pudimos. Los españoles, sin proclamas, ajustaron otra vez correas. Un hombre apoyó la frente en la piedra fría un segundo, y ese segundo le dio el resto del día. Otro, con el brazo vendado, volvió a su puesto. Una niña llevó una cesta de pan. El pan estaba caliente. En guerra, eso calienta más que el sol. Y el sol, por su parte, salió por donde debía, indiferente, pero con un brillo que envidiaba el de los botones caídos. Los cañones se callaron, no por acuerdo, sino por cansancio y por falta de pólvora que rindiera. El eco en el valle se durmió. El polvo empezó a asentarse. En el respiro se escuchó un pájaro. Fue raro, casi indecente. Los franceses lo miraron como presagio. Algunos pensaron en sus casas, muy lejos, en sus pueblos con ríos menos ásperos. Los españoles pensaron en el mismo lugar de siempre, aquí y ahora. El capitán francés, con la chaqueta rota y el orgullo aún más, anotó en su cuaderno algo que nadie vio. Tal vez una excusa, tal vez una verdad. Mudó la orden de asalto por la de mantener, y luego por la de retirada escalonada. Palabras bonitas para lo que les estaba pasando. En la calle, un zapato sin dueño quedó a la vista. A su lado, una moneda. Nadie la recogió. La dignidad pesa más que cualquier brillo. Cuando el enemigo empezó a irse, no lo hizo con música. Lo hizo con un crujido, con un susurro de tela, con un juramento mudo. Se retiraron de espaldas, como quien sabe que cualquier descuido es sentencia. Los españoles, sin perseguir con rabia ciega, caminaron con el paso de quien firma un documento. Su silencio fue firma. Su permanencia, sello. En los portales, las sombras se deshicieron. Volvieron las caras. Volvieron incluso algunas sonrisas que no eran alivio, eran confirmación. Confirmación de que lo que se dijo al llegar se había roto contra la primera verdad del lugar. Aquí se aguanta, aquí se paga. Un tambor francés, abandonado, dio un golpe cuando alguien tropezó con él. El golpe sonó a despedida. No hubo vítores al cielo. Hubo un soplo largo, un ya, dicho hacia adentro, y el pueblo recuperó su latido. No quedan canciones en la boca después de algo así. Queda polvo en los dientes, queda metal en la lengua. Queda un cansancio que no pregunta, que solo se sienta en la silla de madera y mira el mundo girar despacio. Queda, sobre todo, la certeza fría como agua de cántaro. Vinieron diciendo que nadie en España aguanta fuego directo. Se encontraron con gente que no se movió. Los franceses, al irse, dejaron más que hueso y hierro. Dejaron su frase, hecha trapo, colgada en el borde de una tapia. Los españoles, al quedarse, no se pusieron medallas. Colgaron ropa limpia cuando pudieron. Barrerán el hollín. Perdonarán o no. Pero guardarán, en el músculo del brazo y en la memoria de los ojos, que ese día, y ese otro, y aquel, y todos los que hagan falta, entendieron que aquí no se arrodilla nadie, y que quien viene a imponer, aprende con sangre,